Махачкала. Абкъайн хайрар хӀурматлу Ильяшар. Дагъустани радиоин эфири агъулчӀалан передача бархъучучӀая. Микрофон дикъай БицӀмазаева Луизая, пультуни Гъвагабова Зайнаб. Ахиран хабари ценде Чен Юркалиян. Дагъустан валаятин кӀилин еринди ая Владимир Васильева файшон ая кораллихунари мажлис гӀай халкъди мажлисин хӀавлар правительственра администрация правительственра хӀакӀилин Дагъустан валаятин. Гьемме гӀяракайл гъадюнуй суалар дулана жагдинра къанигӀат велдин суалар бадалара элдинра сиясатинра адабиятин валаяти ая дихан корар бадалам. Владимир Васильева кеудихай гъадюни суал мегари ЦӀунтӀинский райондира Бештинский мукъари арай адиная мархалар бадала қикуная халареккер хәмекарди қуча вереғилди хедян тәкум қай хәлар қағилди хәме суал исламиш ақас вереғилди инсан рифас машинаринрек. Дагъустан валаятин кӀилин еринди ая Владимир Васильев къайх Кавхара Махачкалаша Муса Мусаевра ушунуyu Къуттурфанас пынаша урдин цӀае Исас Алиная ёлкайык. Хәмисал Владимир Васильева чух сагъул пыне жела завол хуная дихантерис ешемишвай ая дихантерис хәме валаятти. Ақа къони акъуная курари къасра къара Мубарака къони къучеве ая цӀае Исра. Мурада къони жалыбри джендин сагъвел нюхӀубат хӀулмат баракат хӀертин хъула. Адиная хӀаулрин уди гъургъуни Кавхара Махачкала шаурдин Муса Мусаевра. Хабди хӀемиса хуни хӀайгъан ягъас хӀязура къуная тамашибура. МягӀнилу къунара. ХӀемме гӀяракайл алхуная къара председательдин правительствин еринди аяв Дагъустан валаяти Абдусамад ХӀамидов руководитель администрация брин правительствинра хӀакӀилин Дагъустан валаяти Владимир Иванов сэтпе заместитель председательдин правительствин Дагъустан валаяти Анатолий Карибов къара хӀер идара бринра министерство брин хӀавларикес. Председателем правительства Дагъустан валаяти Абдусамад ХӀамидов учархуна ая коллектив дикъай хӀукуматти академический ансамбль дин лукъунари аз Дагъустан дин лезгинкайин. Учархуна ая къасусти раис пына награда бур цӀерхитпе цӀерчӀутпе декабрь дин ягъари уагъзурна цӀеритпе исан ме ансамбль ушуна уи выступата къаспына агвара къаспа хунарар сири дягӀви гъай ауи аскерарин уди. Мич ушуна хуная ягъцӀурна якъуй инсан хибу концерт ина ая авиабазаи Хмейминди. Хәме кәрди қаз премьер-министр еринди ая Абдусамад Хәмидова Дагъустан валаятин кӀилин турани къазра правительствоинра агъламиш акъуни ине почетный грамота бур правительствоин Дагъустан валаятин. Хәмисал министрди адабиятин Дагъустан валаятин Зарема Буттаева юкӀал акъуни сайсанди удихай хуная курари къазра ушунауи вес иқрар акъунауи коллективди къаз мукъамчи брин сириди ве ауи тарихъас, дарукъу тарихъас хулариди. Къарами Мубарака къуни джела коллектив лезгинкайин къучеве ая цӀае Исра. Валаятин джихиларин элдин идарыин союзди цӀумадайин джихиларин Дагъустан валаятин гъушуна ая грант президентин урусеттин ухӀубаасра сагъвел хӀукуматчибрин акъа къубахъасра къучеди убахъасра гъаспуна духай дадюва умур. Хәме идарыин учредительди ХӀамзат ХӀамзатован чӀаларилди хәме грант арыл акъаспуна икърара къуная саи Иса Таркетау дахарарил гъадюваспуна Варкут майдан. Хәме майдан дақас иқрара къунаев э къулан майдандин манзилил Таркетауин хәме ягъари. ГӀаттюбар къучучӀести президентин урусеттин. Мисади адис хесе хинафас канчира чипис кане вақтуни алучӀас канетри чипин сагъвелдил джандил. КетирхӀуни ХӀамзат ХӀамзатова. Кумак аркъаяв хәме проект арайла къаспуна агъайми руководительди администрация брин хӀакӀилинра правительствен Дагъустан валаятин Владимир Иванова. Къара заместительди хӀакӀилин администрация Махачкала шаурдин Запир Алхасовара. КетирхӀуни ХӀамзат ХӀамзатова. Суари ая районари реккер дуза къунаяпун уягар къая пресс-службы реккерин идарыбрин мархалар адиная қикунауи реккер Тляратинский, Цумтинский районари дира Беждинский мукаридим. Махачкалы файшон аец ае из Кучевери гунас благотворительный вечер Джансус Шинюкорис. Хамиса ахуна ае куярш мактепчи бурвалаетин вархалас гаре дарсерин центрди. Хурай аятерикес мебрин дадар бабара мебри кулантара. Мубарак акаса мишинюкор адина ахуная заместитель министр дин Дагустан валаетин Альбина Арухавара. Кара заместитель директор дин фондунин Мерте Юркар Миседу Садруддиновара, председатель Идары Инсатпе благотворительный фондунин Хаджи Махамад Хаджи Курбанов, Милатарин Сиясатия, Министерство Гуларикесра Эльмира Абдулгапуровара. Спортин Хабарар. Да кубя сарфайшон ая махачкалы вольны уккубаря студентерин джихиларин араи. Вей ауи феме спорт мактаби олимпийский резервдин динамаи. Миса ахуна ая вяшнамай цурдехен пахальванар хер джуре вузаряс валайтин. Пахальванарин ачуккубар хуна ая муе джуре килаваряс. Уфцурна ерид, яхцурна сад, яхцурна уфуд, ерцур, ерцурна якуд, майцурна ерхид, ерцурна ерид, вяшна кана уфу килаваряз. Зурбевел агора куна ая Канзула Шарипова уфцурна ери килавяз. Дязи Исаева яхцурна са килавяз. Ахмад Касумова яхцурна уфу килавяз. Касум Касумова ерцур килавяз. Хочбар Гусейнова ерцурна яку килавяз. Амар Зуиддинова майцурна ерхи килавяз. Махамад Тагирова ерцур килавяз. Шуаб Геттинова вяшна кана уфу килавяз. Эмбасари асад пегелай эджела зурбавел агора куна эдиеттерис. Чүн юрк алине ая хабарыю.